Khowai hangkor bai khopjak Teliamura RD block hapanokni gandarni Donchangma kami hinwi kaisa kami khajakmani. Norok nugwi mankha na, o lama belaino jwngjal, thanglaiso wngwi maya, malkhung kaisa phano phaiya. Haini bagwi mui kwthwng thai kwthwng phalwi phaikhe bo malkhung kawi ma phaiya, himwi ma phaio. Omo hai kheno tini omo chakrajwk wngwi thangkha, buphuru lama mano, buphuru swnam rijak hinwi hapangni thanio wansokte babete tini bo swnam rijaya kho. Phiyaba Tiprasa wngwi kaisa phano MLA MDC kwrwini bagwi da omo hai khe wngkha na. Thanai ADC hapango rikha borom gwnang Chittaranjan Debbarmano, phiyaba o lamano naikolwi swnamwi kwlangliya hinwi. Tabok kwrwikha bo sabono sanchinai, sabono risinai kagoj potro belaino wanalaijak. 28 Teliamura Assembly ni khopjak Donchangma kamini lukurok. Phiyaba sathai kalaio chwng samani kok ya, phiyaba o Donchangma kamini lukurokni khuktwi camera o khwnamani se. Borom gwnangjwk 28 Teliamura Assembly ni MLA Kalyani Rai no swi bwlai yapharmani lama kaham khe swnamwi ridi hinwi kok bwrwi thangjak mani kok. Phiyaba borom riya sak nangya khaiwi tonwi rijak kagoj no waibrwi yapharmani yagulo phano tabuk swk jora phano jai khaijaya hinwi sawi khna rikha o Donchangma kamini lukurok. Taibo o lamao thanglaiso wngwi Korilwng hatio mui kwthwng phalnani thangkhe bo buini dophani borok bai hanang pinang khaijakmani kokbo sawi khna rikha o bukhukjwk. Tai sawi khna rikha borom gwnangjwk MLA ni oro thangwi lamani bagwi sanmani santani norok ano kwplai khaiya, vote riya, chini dophani borok se vote riyo, haini bagwi lama riya hinwi sawi khna rijakmani kok. Belaino sathai kalaio omo hai kok kothomarok khnakhe tamo nangjak norok khwnanadi o Donchangma kamini lukurokni khuktwi tamo saka. Ha hwnkhe ba gari bai thanglaima khwmo dol phunui lama se hamya. Khe swbala chwngno gari bai naphai sinai. Kokiya thaisa phalombo, poja bai miya kongsa phalombo. Kwpal riyogwi se phalwi chalai sini thangkhe se wanjwi bisingo thangkhe se khokbani malno khok sobai ronai de hin hwnjak sini. Norokni jaga ya kwlai khe roya hwnkhe lai oro mui ma phalya hwnjagwi kiri twi lachi twi khlaiwi ma phallaiya hakhe si chini bokhokno chwng ma kwchang rw sio. Bangkha, o chini bagwi le kesi kaha khainai se kwrwi kha, nainai se kwrwi kha chwngno khe. Khe chini upai chwng tang sinai, hai khe ma salaio, ma swnglaio neta rokno. Lama bo kaha kwrwi, school bo kwrwi, chwrai khonai pore laiyani bipak tak somoi se. Chini busuk bwthai rok bosi lama se hamya. Oroni hingwi de o school tonglaima siba. Cycle bo rwngya, lekha bo rwngya, gari gura bo kwrwi, lama bo hamya. Khe chwrai khonai phwrwngo sai si kosto wnglaijak hai khe no. Tabok thang tei nwng naidi, joto jaga se chwrai tongo, pore wani 7 bosor, 10 bosor, 15 bosor. Kung kosto biman nanglaijak tabok chwng. Chini oro khe naiphainai bo kwrwi, neta rok bo gwraijok khailiya. Bui meeting hinkhe meeting je japha thanglai tongo, hinlai tongo. Bui vote rok phaidi hinkhe vote rwlai tongo. Chwngno phai naiphainai khe kesi kwrwi kha chwngno. O kwcharma se thangwi o nai phalwi phainai. O, gari phaiya de nong oro? Gari maya? Tamani bai gari phaiya? Siya, sorok hamjani, lama hamjani bai khna ta. O, aboni bagwi hemwi mang se ma phaio? Nong parale bo yang phaisingo? Tarachandi, Tarachandi hwnna khe. Murising, Murising parani. Murising parani. O, tabuk bazar phaikha ta, hemoi? O. O. O, hinkhe nwng mairung, guriya mairung phalna thangmani ta na? Hai da? Awan lai. Awan. Awan lai phalna thangmani. Awan bwlai. O. Awan lai phalna thangmani. Awan bwlai rok phalwi o lamano hem bo to hai hemoi ma thang ta gari maya? Hemoi ma han thango chwng. O. Hemoi ma han phaio. Busuk bosor kakha norok o lamano hem man mang? O, ma gwdwkma. Kwdwkma? Bwswk bo wngkha na. Sorkar rok le phai berai naiphaiya de nong lama rokno? Naiphaiya ko. Naiphaiya. Nok sadi sarkha sorkarno? Sarai sakha. Sakha. Hinkhe norok election rogo le vote rok de ma rw? Ma rw. Sobono ma ri? Sobono rikha nwng, nini uansukmo? Saimanya? Nongni MLA sabo oro tabok? Aswk siniya tangya ang MLA temla rok. Hai se vote rima rohoro. Aphuru rogo kok rok sa nongno o lama rokno swnam rinai hinrok. Ha? Saya. Sorry. Belai hambai media Kok Tipra de. Tini maringma karon kha hai se. Chini obo onek jugajug ni lama tongmani. Khe age bo omo haino, tabuk bo omo haino chwng himwi cholai ma tongo. Naidi chini oro tei Donchakma yang Murising, oborok bai chwng Teliamura thana khai prai 5 kilometer kwchal hachal tongo. Khai chwng oro thangwi raisoi bazar hati khe nirok phal bai phal khe nirok berai kosto nai tongkha chwng. Hwnkhe abaino sorkar rokno chwng onek din kwdwkni simi chwng obono sanjak, chwngno bo lama tanwi rwdi. Jate gari gura rok wngkhai thang phaio, subida taisa rw wngano. Chini omo hai gotona se gotwi thangkha, bwrwi bwsa ba maya rok se thwi thangkha, doctor o twlang lai maya. Hwnkhe abo hai rok chwngbo jibon tongba chwngbo munusu wngwi tongba chwngbo lama rok nango. Khe abono rwdi hinwi hwnmani chwng ta chini Teliamura constituency ni chini MLA madam no age vote rwnani hinwi 18 ni age o bo kok rwui rwlaikha. Ang vote MLA pass wngkha khai noni oro ang sob kisu khainai, sob kisu khaiyani hinwi kok rwjak. Hwnkhe bo 18 paikha, 23 paikha, tak porjonto kuno chini oro thaisa phan rwphaiya. Hwnkhe abo hai khai tongmang de. ADC phaising bo chwng kwbao raikha. Chini MLA rok kwrwi aro thangkhai bo ano wansa rok se vote rwi kwplai khaiyo. Norokno ang rwmaya rok okorok hwnjago. Yang ADC phaising sakhai bo norokni bagwi chwng tongo re hwno, tabuk jora tei kuno mungsa phano khaijak ya. Hwnkhe chwng tai tamo khai sasinai, tamo khai tongsinai chwng. Tei chini koimung abono, chini lama bo khai rwdi, chini taisa subida sujug rwdi chwngno hwnwi chwng ma koio ta. Biyang thangmani lama obo? Omo khai chini Donchakma para, Murising para, to Teliamura thangma lama ta. Obo ki agi rogo estimate kuno oko rok okhorjak da abo? Lama ni? Estimate khwdwi khlai khlai ya, abo chwngno bo saya, chwngno bo swngya chwng. Work order rok okhorjak da agi rogo samung rok? Saimanya? Bwskang rogo o sujara rok itsoling kisisa benjakmani. O sugira, ayang o sugira itsoling le wngnai wngkha. Hwnkhe aswkni bagwi chini oro prai tai 1 kilo, 1.25 kilometer rok tong ta. Hwnkhe abo tamni amo khai badi kaljak. Chini khai abo ta. Chwngno khai tamni bad thai. Khaikha, khaikha, khai abo rok khai ba hammani ta. Bo subdivision ni under kwlai, bo block ni under kwlai bo? Teliamura block. Teliamura block na? Bai subdivision. Kaisa phano nongni oro phainai phekha EM, MDC, MLA rok? Oro ma rok nai. Norok je chongmari phaikhe vote sim de mare? Vote sim de mare o. Vote khai abo to vote ni bai aphuru khai to kok kaham kaham kok kwtwi kwtwi sapai ya ta. Bwskang sal rogo chongmari gana rok, o VC election rok, omo rok khe tamo uansuk tong? Para rok bai salai ma tongkha, o lama rok jodi hamya swnamwi rwjak ya khai chwng vote bad obo se boycott se ma khainai ni salai ma tongkha. Nongni o amchai bo vote boycott khaisina hai da? Karon chwng chini naimung maya khai chwng vote rwi tamo khainani. Bai rok khai salai ma tongkha ta. Acha, nini sinimung khe tara? Ani sinimung khe Puruno Sing Rupini. Oh, Donchakma para. Donchakma parani. Acha. Hai, chwng tini media phaiwi chwngno jachai khai phaimani bagwi media nongno chwng sana muchungma hai se 12 tarik 11 mas 2018. 18 o chwng chini oro 28 Teliamura Koilani Rai MLA. Bono chwng bo sapai khe tongma hwnwi nongni mo lama jesa phano chwng khai rinai. Vote mo je jiti tho jiti ya tho ani MLA ni phain bai norokno chwng lama khai rinai hinwi sao. Hinkhe chwng thik ase, kaham kok se. Hinkhe chini oro parani borok bai chwng joto miliwi chwng salaikha phaidi. Chini uno wngkok wngnani bagwi, chini kahamni bagwi bola hai se sao hwnkhe chwng bono buri lainai. Thik ase, hwnkhe phaidi, hwnkhe cholo paltai, chwng jotono paltok laikha. Paltokna pore chwng je chwng bono oro lamani bagwi chwng dorgosto rikha, o somoyo bo sabo rinai, rinai. Dorgosto tongo no oro? Dorgosto tongo hi pura bo sono rimani, bo maso rimani joto tongo. Hwnkhe bini pore bo se bo tabuk jora phaiwi naiphaiya. Hwnkhe chwng thik ase, twma khaisinai, chini bagwi kebo kwrwi. ADC sorkar o tei waisa phaikha, chwngno nainai, chwngno chubanai hinwi chini Sir Chittaranjan Debbarma. Bobo o kokno sabo buni swkang. Phaiwi se bo phaiwi sabaima pore chwng vote rilaikha, bono bo pass khlaikha. Tabuk khe chwng twma twi, twi kwcharo jemon oyang boya, oyang boya chwng khe thwi tai lama. Chwngno bobo naiphailiya, bobo naiphailiya. Hwnkhe chini MLA bo kwrwi, MDC bo kwrwi. Hwnkhe chwng khe kunu dabi dasa se manliya. Mo lama twi je kunu kisu wngna hwnkhe tabuk cherai rok school thangna hwnkhe watwi phuru thang manya. Hwnkhe nini dorona banani ba je kunu kisu wngkha hwnkhe borokno twlang maya, lama o se thwilai pailai pai. Hwnkhe balwi chwng bwswk twlang manai ba Telamura ba oro prai 5 kilometer. Hwnkhe bini bagwi chwng bar bar dorgosto rikha. Sude ek pata simiya, chwng DM wngkha o bo rikha, oro rima jaga bo. Oro khai 4 tarik 11 mas 2024. Iko. Aphuru bo twma hinsa Koilani Rai thik ase, dibo, dibo, dibo. Ahai khe mama chwngno thokogwi tongo. Hwnkhe vote ni somoi simi se borok phaisinai. Hwnkhe vote khai borok san painai, "Ih, are dada, kaka, chinta koris na, sob kisu kore dibo." Hwnkhe o je kok samarok biyang thang, hwnkhe chini bagwi ba koi kwrwi kha da. Hwnkhe chwngno MDC bo naiphainai kwrwi kha, MLA rok bo phai naiphainai kwrwi kha, chwngkhe mo lamani bagwi chwngkhe oro se thwilai ma tongsinai. Aswk jora chini kosto. O kostoni bagwi chwng soi maliya tabuk chwngbo. Chini oro wngya phano prai atwi 100 poribar kai tong. Mo lama twi himnai. Phung aikha hwnkhe aichuk bwchaui himbwi thangnai Telamura mwkhwtwng phalwi nai. Hwnkhe ba phaiphino oro phalwi hwnkhe thang paisi salsa. Hwnkhe chwng ba twma ahai khe mama da chwng vote simi da ri tongsinai. Na chwngni bagwi suk subida tei kwrwi da. Bini bagwi ani koimung narogo chini ADC sorkar bo kisa naiphainai wngtho, hwnkhe chini kendro sorkarni MLA rok bo naiphainai wngtho. Jodi chwngno naiwi mo lama khai riya hwnkhe chwng vote bo riya, chwng mungsa tei himliya. Hwnkhe chwng ribo magna twma khainai ba. Aswk jora chini kosto. Takalai tei waisa riphiukha. Aphuru bo haino hi bo niji so soi rwo Koilani Rai. Bo khai 20 tarik, 20 tarik December o rilai phiukha se. Aphuru twma hinwi sa, soi ri hoka, o soi nana thangphuru khe bo twma hin ano, "Are, tomra to ekta vote-o dise na, pahari gusti ekta mane chole somonoi dam dito na," hinwi sabo. Hwnkhe kaisa MLA, hwnkhe MLA khaiwi chini bagwi bo je ahai khe kok sao. Hwnkhe boni bagwi chwng belai chini ADC no ang koio, chwngno phai nai phai sidi kisa. Mo lamani beparo. Hwnkhe naidi chwng tini chini thani vote maya hinwi bo wanjwi hinwi chwngno wanjwi bai je chini borok bukung bara hinwi bo khagwi tongo. Hwnkhe bini bagwi chwng belai kosto nangkha, mane chini bwkha kosto wngkha. Chwng mo lamano jodi ADC sorkar wngthu, rajyo sorkar wngthu jodi khai riya hwnkhe chwng vote bo riliya, chwng koi jaga nokholiya hinwi chwng kok chalai tongo. Chini oro 100 200 poribar kabo chwng jotono thansa. Government, tabuk government kwthalaijak bisingo je halok khlaimani yagulo Tripura government le tamo nini thani message tong? Bono sana muchungo chwng Tripura Motha bai tabuk rajyo sorkar government wngkha tabuk je alliance party hinwi tongo. Bo haino sadharon se. Borok saka khai da tong, khai da tong siliya, chini bagwi le ang le nukya borok khaio hwnwi. Hwnkhe aswkno jodi khai tong hwnkhe, sabka saath sabka bikas hinwi borok jodi jotoni no chini borokni bagwi bo nainai hinwi khai tong hwnkhe, twma tini jora phaiwi bahai khe tong hwnwi chwngno phai naiphaiya wng. Hwnkhe bono kuchukni je chini MLA rokno chini ADC sorkarni thaikha ba chini tabuk 13 jon MLA, Borok bo chinta khlai to, borok bahai khe khlai, khlaiya. Hwnkhe chini yang bisingo le borok khagwi tongo. Ang je nukmani twi. Hwnkhe bini bagwi ang jotono no borokno kobogo je chwngno dati mo lama bebostha khai ritho, hwnkhe chini bisingo chwng belai khaiwi chwng choba kotor nokhornai mo lama khai riya hwnkhe. Choba kotor nokhornai borongso twma chwng vote bo boycott khai painai chwng khlai yang khe riliya. Acha. Nini sinimung kisa rwsidi. Ani sinimung hwnkhe, ani bumung hwnkhe Topon Jamatia, hwnkhe tabuk oro Dongsama Para. Acha, thik ache.